Ляндінса Василей вылӧ кыдзи пыр локтӧны республикалӧн быд пельӧсісь. Таво майбыр поводдяыс шоныд веськалӧ тая лун вылӧ. Да и асьсӧ гажсӧ кутасны нуӧдны кыкысь, медым унджык йӧз вермасны видзӧдны. Мыйла кыскӧ Василейыс? Мыйла гажа, мыйла сьылӧны бура. Василей вылӧ мыйла локтанныд? А вот Василейсӧ радейтам, да вот и локтім, сэсся на рушекачемясянька. О, оз сюрлы быдӧс, там тӧдмалім, мый экраннас татысь кутам видзӧдны. Приходи скорей, народ! Праздник Василей идёт! Татчӧс культура керкалӧн йӧрын мичмӧдӧм кос дорын локтысьясӧс вочаалісны Кӧдзыд Пӧль, Лымныв, Ягмор да уна сикас пемӧс. Пасьтасьӧмаяскӧд, кыдзи и важысянь, Василейлісь традицияяс кутӧмӧн челядь азыма ворсісны, ислалісны, сьылісны-йӧктісны да тюръялісны вӧв вылын. Сиктса гажӧтчӧмъясыд ёна лӧсьыдджыкӧсь карса дорысь. А культура керкалӧн жырйын пуӧ дасьтысян удж. Артистъяс пелькӧтчӧны, лӧсьӧдӧны костюмъяс. Некымын здук мысти сцена вылын пансяс республикаса ӧнія коми сьыланкывъяслӧн 25-ӧд Василей. Медводдзаӧн, дерт, юргӧ фестивальлӧн сідз шусяна гимн. Да сцена вылӧ петӧны тайӧ гаж чужтысьяс, куим Василей: Василей Лодыгин, Василий Гущин да Василий Чувьюров. Василейыс тані миян оласног, наверное. Сэтӧг, наверное, сэсся Кулӧмдіныс январь 13-ӧд лунсӧ весиг оз мыйкӧ куж мӧд ног аддзыны, сійӧ ӧти ног, а сэсся сымында йӧз локтӧны, сымында йӧз вайӧны, сэтшӧм бур настроение миян Кулӧмдінӧ. Гашкӧ, сэсся вот сійӧ надеяӧн, мый сійӧ настроениеыс миян сэсся во быд тырмас, и ставыс кутас олӧмас аркмыны Кулӧмдін районлӧн, сідз шуам. А сэсся ме думайта, мый тайӧ 25-ӧд Василейыс сетас стимул, медым эськӧ водзӧ вылӧ чужисны ещӧ на выль гижысьяс. Василейӧ пырӧдчысьяс лыдын уналы нин тӧдса композиторъяс. Михаил Оверин наяс лыдысь, коді быд во ыстӧ ассьыс сьыланкывсӧ тайӧ конкурс вылӧ. Со и таво сылӧн сьыланкыв «Шондібан» пырис медбуръяс лыдӧ. Первые Василейяс, наверное, были кутшӧмкӧ более душевные, наверное, более душевные, более кутшӧмкӧ. Или потому что первые все были с этим праздником, может, сідзи кажитчӧ. Вот. Даже он кужӧ висьтавны бӧрасӧ. Вот. Водзӧ развивайтчӧ, том йӧзӧн зэв уна выль сьыланкывъяс гижӧны том йӧз. Вот сійӧ бур. Таво донъялӧм вылӧ вӧлі ыстӧма 25 воӧн медуна сьыланкыв, ставнас 54. На пиысь котыртысьяс век бӧрйылісны 13-ӧс. Таво жӧ конкурс вылӧ шуисны лэдзны 14-ӧс. Быд Василей вылын, бур ли, гажа ли, гажтӧм ли, мый ли, век 12, 13, 14 сьыланкыв йӧзӧ лэдзам. Вот сія медся ыджыдтор, да ведь? Вот. И ме сідзи думайта, мый сія медся ыджыдтор, и мед сідз век лоас. Ті кымын ӧтісьныт нин Василей вылын? Медводз вообще, да. 25 во нин мунӧ да, первойись, да? Миянлы таво асланым 25 во «Зиль-зёль» ансамбль. Челядьӧс снимаем, челядьӧс, вот, 10 во сайын, да, а ӧні асьным локтім. Ой, сиа тіянлы бура петкӧдчыны. Тулыс, тулыс, мича ныв, шоныт, шоныт, небыт сыв, нюндысь, нюндысь, бара том, тулыс вунӧлан он. Сьыланкывъяссӧ вӧлі юкӧма куим номинация серти. Медводдза номинацияыс — чужан му йылысь сьыланкыв, мӧдыс — радейтчӧм йылысь. Коймӧд номинацияас вермасисны шмонитана да национальнӧй эстраднӧй сьыланкывъяс. Гожӧмнас на, кольӧм во гожӧм, вӧлі чери кыя. И аддза, кӧмтӧмкӧ мужичӧй локтіс, сэтшӧм шогыник да. Аддзис мӧд мужичӧйкӧд да мыйкӧ сёрнитӧны да. Мый нӧ пӧ тэ тавун шыньдӧм вӧвӧм оз ведь тӧдлан. Мыйкӧ пӧ абу ёна сёрниа, а мӧдыс шуӧ, да, мыйкӧ, шуӧ, юсьышлы да мыйкӧ гӧтырӧ муніс да. Шуӧ, шогся, мамыс дорӧ муніс, шуӧ, кора, бӧрсӧ оз лок. И менам сэтшӧм чужис кывбур. Вот. Сэсся во кык кымын, наверно, ме сійӧс мутузьті. Но ме эг чайт, мый босьтасны. Сы вӧсна мый думыштны кӧ, тематикаыс мыйкӧ сэтшӧм тешкодь. Колӧкӧ, мися, гашкӧ, тайӧ шутка сьыланкывсӧ сьылам да кӧть ӧтик морт дугдас юны. Но, Выль во виччысьлӧ. Мика! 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 Тамара тьӧт, Мика гуляйтны петас оз? А! Висьӧ сійӧ, тращицаяс! Спасибо. Мый нӧ, коймӧдӧс колӧ корсьны? О, гашкӧ, этійӧс. А, слабенький. О, этійӧс, гашкӧ. А, талы оз тырмы, да. О! Мужик! Третьим будешь? Что? Я говорю, третьим будешь? Я дико извиняюсь, не понял. Играй давай! Не понял. Ме мамлӧн, батьлӧн чужи арӧ зэв виччыся на вӧлі. А чужи сиктын, ай-карын тадз висьтася тӧдіті. Ну, мы отталкивались от того, что это 25-й юбилей. В свадебном фольклоре принято называть серебряным. Да, и проходит Василей всегда 13 января, зимой, в глубокий мороз, поэтому мы очень много использовали снежной тематики. Это у нас большие снежные комья, из которых дети строят различные фигуры, играют ими со зрителем в зале, выметают необычную паутину из дома и еще много-много разных таких вот фишечек, которые постарались использовать для того, чтобы было еще интереснее зрителю. Всегда было, не хватало денег, Вы видели сегодня сцену? Лас-Вегас, понимаете, это действительно уровень. Нам бы это 25 лет тому назад, я не знаю, где бы мы сегодня были. А тонӧ, тонӧ, видзӧт, медся яр югыт кодзулыс, тайӧ Сириусӧн шусьӧ. Пырӧ созвездие Большого Пса. А мича ведь эм. Ӧксиньтӧ неуна ыӧдышта, Кулӧмдінсянь ыджыт понсӧ он и адззы, собакатӧ. Васёк, эм кӧ ыджыт кӧш да дзоля кӧш, но сісьтӧ кытӧнкӧ ылын да ылын эм и ыджыт пон и дзоля пон ылын, да? Абу дзик ылын, кутшӧм ылын. Тайӧ дзик матын, но-ка пуксьылы да синсӧ куй. Дыр жӧ. Виччысьлы. А колӧкӧ восьталӧ. Эн на, эн на, удитан, удитан. Опа. Ой! Ой! Сэтшӧм мусаник! Ой, да тэ меным кӧлысь вылӧ козинсӧ вӧчин. Кутшӧм кӧлысь? Абу, тайӧ выль вося кӧзяиныс, и тайӧ тэнат кӧзяин. Став артист окотитісны петкӧдлыны сьыланкывсӧ аслыспӧлӧса, медым бурджыка гӧгӧрвоӧдны видзӧдысьяслы. Кодкӧ та могысь сизьдіс-йӧктіс, кодкӧ паськӧмӧн шемӧсмӧдіс, кодкӧ и шылада инструментъясӧн чуймӧдіс. Да, новый инструмент вводим в «Василее». Вот это было бы очень здорово. Ага. И это получается, в вашем репертуаре уже этот инструмент уже задействован в нескольких произведениях, да? Ну, не совсем. Это первое произведение, мы пробуем только, да, а последующие, которые будут написаны Сергеем Николаевичем Кузьмичевым, там, да, этот инструмент будет именно внедрен в коми народную песню. Конкурснӧй программа эштіс. Жюри вӧчӧ кывкӧртӧдъяс, а видзӧдысьяс тшӧтш тэрмасьӧны сетны ассиныс гӧлӧс сьӧлӧм вылӧ воан артистлы. Зал серти, медбурӧн 25-ӧд «Василей» вылын лои нылӧ сьыланкыв. Авторыс да сьылысьыс Кулӧмдінысь Ксения Мишарина. Вот, правильнӧ йӧзыс донъялӧны. Ксения Мишаринаслысь мыйкӧ сьыланкывсӧ. Сьӧлӧмӧджык кольӧ, да? Жюрилӧн донъялӧм серти быд номинацияын шуисны вермысьясӧс. Коймӧд места босьтіс тшӧтш Ксения Мишарина. Мӧдӧд места вичмис «Висьтасьӧм» сьыланкывлы. Кывъясыс да шыладыс Лидия Логиновалӧн. Медводдза места сетісны «Шондібан» сьыланкывлы. Шыладыс Михаил Аверинлӧн, кывъясыс Геннадий Юшковлӧн. Гран-при босьтіс «Чужан грездӧ» сьыланкыв. Шыладыс Сергей Кузьмичевлӧн, кывъясыс Ольга Рогожниковалӧн. И помкыв пыдди юӧртам, мый «Василей» конкурссӧ позяс видзӧдны миян телеканал вылын тайӧ субӧта 18 час 30 минутын.